Gu sealladh oirnn, tha creutairean annasach a' tighinn a dh'Uibhist, feadhainn dhiubh is itean orra, agus feadhainn eile is gun cus orra uaireannan ach an craiceann. Sin na tha sgrìobhte air cùl an leabhair a th' agam an t-seachdain-sa, Daite mo Ghaoil le Tormod MacGill-Eain. Bidh iad ag ràdh nach eil ostraichean uabhasach glic, agus chan eil Calum agus Davy uabhasach glic nas motha. Tha cuideigin as aithne dhaibh, Donnchadh Tiny MacCarmaig, a' toirt cothrom obrach dhaibh. Rud nach eil buileach laghail, well, chan eil e idir laghail. Tha e ag iarraidh orra a dhol sìos a Ghlaschu airson dithis bhoireannach Ruiseanach a phòsadh. Carson? Tha Donnchadh a' dol a thoirt obair dha na Ruiseanaich ag obair air tuathanas ostraichean, mas fhìor. Ach 's e fìrinn na cùise gur e sgeama eadar-dhealaichte a tha fa-near dha Donnchadh. Tha e a' dol a chur air dòigh club. Ciamar a chanas sinn seo? Club aoigheachd do dh'fhireannaich air croit ann an Uibhist. Agus tha Tamara agus Tanya a' dol a dhannsadh airson nam fireannach. Uill, chan eil a h-uile duine sa choimhearsnachd buileach toilichte mu dheidhinn seo. Agus tha tè dhiubh, Mairead, a' cur roimhpe cuidhteas fhaighinn nan Ruiseanach agus leasan ionnsachadh dha Calum agus Davy. Le taic bho cuideigin ris an can iad an t-Eildear, a tha a' dèanamh nan obraichean salach nach eil a h-uile duine deònach a dhèanamh. Anns a' chriomag a tha seo, seo far a bheil iad a' faighinn a-mach gu bheil an t-Eildear a' tighinn. "An t-Eildear?" thuirt Davy, is crith na ghuth. "Dia bi timcheall oirnn, cò dh'innis seo dhut?" "Tommy," thuirt Calum. "A Chaluim," thuirt Davy, "is ann air Tommy Lachlainn Bhàin a tha sinn a' bruidhinn an seo, ceart?" "Ceart," thuirt Calum. "Bha Tommy ag innse dhomh," leig e osna. "Tha sinn a' bruidhinn," thuirt e. "Tha sap às a' bhan, is tha an t-uisge ann, agus an turas a' toirt cho fada 's a h-uile sìon, agus tha e ag innse dhomh gu bheil piuthar athar, nighean a bhà leam shuath, air brath a chur air Steòrnabhagh ag iarraidh fuaimhire." "Dè mar a bhios fios aige air sin?" thuirt Davy. "'S e a chuir an email thuige," thuirt Calum. "Tha e cho eòlach air an eadar-lìon 's a tha athair air an rathad dhan taigh-òsta an Càirinis. Thuirt e gun do dh'iarr Mairead a tha seo air an litir a chur air falbh, gun robh dithis nighean Ruiseanach a' toirt seachad aoigheachd dha na fireannaich agus a' togail ostraichean anns an t-Sruth Mhòr, agus gum feumadh an t-Eildear leasan ionnsachadh dhaibh." Sheall Davy air Calum le sùilean eadar a bhith eagalach is cianail. "Chuala mise gun do bhàsaich na h-ostraichean," thuirt e. "Chuala mise gun do bhàsaich bodach à Caolas Lodainn shìos an sin cuideachd," thuirt Calum. "Dh'fhàillig a chridhe no rudeigin." Chrath Davy a cheann, an toiseach dhan làimh chlì, is an uair sin dhan làimh dheis. "Coma leat dhen sin," thuirt e. "Agus dè thuirt thusa? Eagal 's nach bi fios aig an Eildear càit a bheil sinn uile a' fuireach nuair a thig e air chèilidh." Uill, ma tha sibh airson faighinn a-mach dè thachras, dè seòrsa creutair a th' anns an Eildear a tha seo, agus dè tha dol a dh'èirigh dha na h-ostraichean bochda gun guth a ràdh air na boireannaich Ruiseanach, mholainn gun leugh sibh an leabhar seo. Tha e uabhasach èibhinn, tha e làn chòmhraidhean agus àbhachdas, agus 's e fìor dheagh eisimpleir a th' ann air an t-seòrsa comedy a bh' aig Tormod. 'S dòcha gu bheil sibh air seo a leughadh mar-thà, agus ma tha barail agaibh air, bu mhath leam ur beachdan a chluinntinn. Agus bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.